АллахӀ, тхан ницкъ бацахь а царна дуьхьал, хьо ву берриг ницкъ хьайгахь болуш, я АллахӀ, дӀалеца ахь уьш. Я АллахӀ, шайн цӀоканийн шуьгӀ шу бохка ахь уьш. Тхан сий долчу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерчаш берш, я АллахӀ, церан хьешашка даккха ахь церан ун. Я АллахӀ, тхуна гайта ахь цаьргахь хьайн тамашийна хир болу ницкъ, бусалбачу нахана синтем хила, кхин болчу зуламхошна масал хила, масалш де ахь царах, я Архьамар-Рахьимин. Я Джаббар, берриг ницкъ, буьрса ницкъ хьайгахь берг вара-кх хьо. أرنا فيهم يوما كيوم عاد وثمود. Ӏад, Самуд санна хӀаллакбе ахь уьш. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш болу дикачу нахана, шен Мухьаммад дукха мел везаш волу бусалба вешина, хӀора и дукха мел везаш волу бусалба йоӀана, я АллахӀ, церан дегнаш тӀе молха а дуттуш, кхин и санна болчу зуламхошна масал хила, масал де ахь царах, я Раббал-Ӏаламин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. السلام عليكم.